Idammen akk-nni, Uẓeṭ Laṭif. Oui. Uẓeṭ Laṭif zeṭlen akk. Ula ma tehder kan taf yediguti. Wallah. Akk seqsi win ik-, Allah akk. Ira k-iqqim-ak. Dégoûté direct, tabaɛic. Qqar-d wul-iw, ffeɣ akk syagi akk, zeɛma. Après tawiḍ ar Fransa. Ah, Fransa yegla. Qqar-d wul-iw ruḥ ar Kanada direct. Tawiḍ ar Kanada tin ɣer usemmiḍ. Ah, qqar-d wul-iw ruḥ kcem ar tkuzint ssak. Les Algériens ɛandi ttaẓeḍ, mačči d amkan-is, ad tgerḍ ar la banque, ar texxamt deg idrimen, ah. Ah, deg wayma ad ar dagi daɛna nderwec, ad nwali idrimen daɣ, ah. Yezmer ad k-id-iffeɣ yilleḍ. Amuḍ? Yezmer ad zerrent wallen-is. Ur nennum ara nekkni. Nennum ara lxir. Allah ɣaleb, Allah ɣaleb. Akka i d nekkni, nekkni, Allah ɣaleb, akka i d nekkni, akka i nettwarebba, akka i nettwaxdam. Allah ɣaleb. Même nesɛa kra n leɛfayes. Asmi ruḥeɣ ɣer Fransa, l'avion. Ala ḥala taweḍ ar Likya, ad teḥbes. Amek i faqeɣ belli d nekkni akk i d-iddan daxel, d nekkni? Amek i faqeɣ? Amek? Mazal ur teḥbis ara, bedden akk. Ricin ad ṭṭer. D ajinaf. D ajinaf.